Malezya'dan tekrar herkese merhaba. Dün Stage 1 montajını tamamlamıştık. Şu an aracımızın test sürüşüne devam ediyoruz ve Stage 2 montajını gerçekleştirdik. 1 ile 2 arasında şu an ne gibi değişiklikler olacak? Sürücümüz bize anlatacak değişiklikleri. Yes, we are looking you. What is the difference the Stage 1 and the Stage 2? Also, what is the Stage 1? What give you, what is the change the driver skill? Difference, Yeah. The first one is RPM. Yeah. RPM. Before RPM the high. Yeah. You can talk the Malaysian language, is okay. Oh, Malaysia. Yeah. Kalau ini sebelum pasang RPM tinggi. Bila dah pasang ni RPM rendah. Dia punya bila pertukaran gear ketika sebelum pasang kita tekan RPM dia tinggi. Bila kita pasang ni RPM dia rendah. Mana ini menunjukkan dia akan berlaku penyumbatan minyak. Save oil. Okay, thank you very much. Selepas. That's Yes.